ပရိသတ်များအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်ဒီကနေ့အတွက်နေ့စဉ်သတင်းလေးကိုတင်ဆက်ပေးရောမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီကနေ့တင်ဆက်ပေးခြင်းတဲ့သတင်းလေးကတော့တာချီလေးနေဆက်ကုံသွယ်ရေးစခန်းကုံသွယ်မှုပုံဝေရရှိတဲ့ဆိုတဲ့သတင်းအမတ်တော်အကြီးစားဆက်မှုလုပ်ငန်းချင်းပြင်းထုတ်လုပ်တဲ့စက်ရုံတွေမှာချင်းပြင်းညွေထုံးသွင်းဖို့အတွက်ပုံကလေးကလုပ်ငန်းတွေထံကနေပြီးတော့ဝါခေါနဲ့ဝယ်ယူဆောင်ရွက်သွားမယ်ဆိုတဲ့သတင်းအစရှိတဲ့နေ့စဉ်သတင်းတွေကိုတင်ဆက်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ပူဆောင်သတင်းတစ်ပုဒ်အနေနဲ့ကတာချီလိုင်းနေဆက်ကုန်သွယ်စခန်းမှာကုန်သွယ်မှုပုံငွေရရှိရေးဆိုတဲ့သတင်းမှာ2021-2020ဘန်နာနှစ်မီနီဘတ်ဆက်မှာလေရနေပါအတွင်းကိုတာချီလိုင်းနေဆက်ကုန်သွယ်စခန်းကနေပြီးတော့ကုန်သွယ်မှုပမာဏအမေရိကန်ဒေါ်လာ24တန်းကျော်ကိုဆောင်ရွက်နိုင်ခဲ့ဆိုပြီးတော့သိရပါတယ်။မြန်မာထိုင်းနယ်စပ်ဒေသမှာရှိတဲ့တာချီလိုင်းနယ်စပ်ကုန်သွယ်စခန်းက2021-2020ဘန်နာနဲ့2021ခုနှစ်အောက်တိုဘာတရက်ကနေပြီးတော့2022ခုနှစ်ဇန်နဝါရီ28ရက်အထိ၄လအတာအတွင်းပို့ကုန်ကန်နာနိုင်အမေရိကန်ဒေါ်လာ 11.685 တန်းတင်ကုန်ကန်နာနိုင်အမေရိကန်ဒေါ်လာ 24.910 တန်းစုစုပေါင်းကုန်သွယ်မှုပမာဏအမေရိကန်ဒေါ်လာ 36.595 တန်းပို့ဆောင်ရနိုင်ခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်။တာစီလိန်နေဆက်ကုန်သွယ်စခန်းအနေနဲ့လွန်ခဲ့တဲ့2020-2021ဘန်နာနှစ်တူကာလမှာပို့ကုန်အမေရိကန်ဒေါ်လာ 69.840 တန်းတင်ကုန်အမေရိကန်ဒေါ်လာ 18.380 တန်းစစပေါင်းကုန်သွယ်မှုပမာဏအမေရိကန်ဒေါ်လာ 88.220 တန်ဖိုးအထိကိုတင်ပို့နိုင်ခဲ့ရဖြစ်ပါတယ်။အလရှိမှာတာချီလိုင်းနေဆက်ကုန်သွယ်စခန်းအနေနဲ့ကကိုဗီယောဟာပြည့်တွေကြောင့်ကုန်သွယ်မှုလုပ်ငန်းဆောင်ရွက်နိုင်မှုကရခိုင်နှစ်ကထက်ကိုတဝက်ကျော်ရောကြလျက်ရှိပါတယ်။တာချီလိုင်းနေဆက်ကုန်သွယ်စခန်းအနေနဲ့ထို့သောကုန်သွယ်မှုပမာဏရောကျသွားခဲ့ပေမဲ့ယခု2022ခုနှစ်ဇန်နဝါရီ24ရက်ကနေ30ရက်အထိကိုတာချီလိုင်းမြို့ထိုင်းမြန်မာချစ်ချစ်ရေတရားတက်ကနေအခွန်ဝင်ဝေစက်တန်း 3.630 ခုကောက်ခံရရှိခဲ့ရဖြစ်ပါတယ်။အဆိုပါအခွန်ဝင်ဝေကောက်ခံရရှိမှုကရခိုင်တစ်ပတ်ရရှိမှုနဲ့နှိုင်းယှဉ်ငွေစက်တန်း 3.186 ခန့်ပုံငွေရရှိခဲ့ပါတယ်။စုစုပေါင်းကုန်သွယ်မှုပမာဏအမေရိကန်ဒေါ်လာ 223.940 တန်ဖိုးဆောင်ရွက်ပြီးတော့ကုန်သွယ်မှုပုံငွေရရှိဖို့အဆောင်ရနိုင်ခဲ့ကြတဲ့ဆိုပြတဲ့ရဖြစ်ပါတယ်ရှင်။ဆက်လက်ပြီးတော့အမတ်သုံးအကြီးစားဆက်မှုလုပ်ငန်းချင်းပြင်းထုတ်လုပ်တဲ့စက်ရုံတွေမှာချင်းပြင်းညိုရီထုတ်လုပ်ဖို့အတွက်ပုံကလေးကလုပ်ငန်းတွေထံကနေပြီးတော့ဝါခွန်းတွေဝယ်ယူဆောင်ရွက်သွားမယ်ဆိုတဲ့တဲ့မှာအမတ်သုံးအကြီးစားဆက်မှုလုပ်ငန်းအောက်မှာရှိတဲ့ချင်းပြင်းထုတ်လုပ်တဲ့စက်ရုံတွေမှာချင်းပြင်းညိုရီထုတ်လုပ်ဖို့အတွက်ကိုပုံကလေးကလုပ်ငန်းတွေထံကနေပြီးတော့ဝါခွန်းတွေကိုဝယ်ယူဆောင်ရွက်သွားမယ်ဆိုပြီးတော့သိရတာဖြစ်ပါတယ်မြန်မာနိုင်ငံ Lush လူဦးရေ50ကျော်အတွက်ကိုအဝိထေရီထုတ်လုပ်ဖို့ဘာပိတာချင်းတန်းပေါင်း350ကျော်ထုတ်လုပ်နိုင်ဖို့လိုအပ်ပေမဲ့မြန်မာနိုင်ငံရဲ့ website ပြထုတ်လုပ်မှုက2017-2020ဘဏ္ဍာနှစ်နောက်ပိုင်းကစပြီးတော့တိတိတတရောကြခဲ့ရကြောင်းအဝိထေရီထုတ်လုပ်နိုင်ဖို့တနစ်ကိုပြန်ညအမေရိကန်ဒေါ်လာတန်းတရာဘိုကတ်တင်သွင်းနေရတယ်လို့ဆိုပါတယ်။ဒါကြောင့်မလို့ပြည်ရွှေမှာစက်ယုံတွေအပြေအဝလည်းပတ်နိုင်ဖို့အတွက်ကိုဝါကုန်ချမ်းတွေလုံးဝစွာရရှိဖို့နဲ့ဝါသီးနံကအဝိအထည်ပစ္စည်းထုတ်လုပ်ဖို့အတွက်သာမကဘဲနဲ့ကြည်ရင်းစီဖူလုံရေးအတွက်လည်းအထောက်အကူပြုရစမှုကုန်ချမ်းသီးနံဖြစ်တာကြောင့်ဝါသီးနံပုံမဆိုင်ပြောထုတ်လုပ်နိုင်ရင်းနဲ့ပြည်ရင်းဝါစယုံတွေမှာဝါကုန်ချမ်းတွေမပြတ်လတ်စေဖို့အတွက်သက်ဆိုင်ရာဝန်ကြီးဌာနတွေကစီစဉ်ဆောင်ရွက်လျက်ရှိရာဖြစ်ပါတယ်။စိုက်ပျိုးရေးမွေးမြူရေးနဲ့စင်ကြောင်းဝန်ကြီးဌာနကဝါစိုက်ပျိုးဧက9သိန်းအထိကိုစိုက်ပျိုးပြီးတော့တဧကကိုဝါအထွတ်နှုတ်ကပြန်ပြပိတ်တာတွေ900လုံးထွက်ရှိဖို့အဆောင်အလျက်ရှိပါတယ်။ထို့ဒူးစက်မှုဝင်စည်းဌာနအနေနဲ့လည်းအမှတ်3အကြီးစားစက်မှုလုပ်ငန်းလက်အောက်မှာရှိတဲ့ချင်းမြေထုတ်လုပ်တဲ့စက်ရုံတွေမှာချင်းမြေညိုရီထုတ်လုပ်ဖို့အတွက်ပုံကိကလုပ်ငန်းတွေထံကနေပြီးတော့ချင်းမြေရှိဝါကုန်း AS ပိတ်တာချင်း3သိန်းနဲ့ချင်းမြေရှိဝါကုန်း CS ပိတ်တာချင်း2သိန်းဝယ်ယူဖို့ပုံကိကလုပ်ငန်းတွေကိုအတင်တာအဆိုပြုလာတဲ့ဖိတ်ခေါ်လျက်ရှိပါတယ်။ထာကြောင့်ဝါကုန်းရောင်းချလို့ရပုဂ္ဂလိကလုပ်ငန်းတွေအားတင်တာအဆိုးဖြစ်လာရဲကို2022ခုနှစ်ဇန်နဝါရီ25ရက်မှာထုတ်လို့ရေးထားတာအမတ်တော်အကြီးစားဆက်မှုလုပ်ငန်းဆက်မှုဝင်ကြီးဌာနရောမတ်39လေပြော်မှာရောင်းချပေးနေပြီးတော့ဖေဖော်ဝါရီ24ရက်နေ့မှာတင်တာပိတ်မှာဖြစ်ပါရှင်။နောက်ထပ်သတင်းတစ်ပုဒ်ကတော့အတဘာဝဘေးကြောင့်တရုတ်နဲ့ဘရာဇီးကော်ဖီဆိုက်ကင်းနဲ့ပျက်စီးမြန်မာကော်ဖီစည်းနှုန်းတွေက3နှစ်နီးပါးဆက်လက်ကောင်းမွန်နိုင်နေဆိုတဲ့သတင်းမှာကမ္ဘာကော်ဖီတင်မောင်းချပေးနေတဲ့နိုင်ငံတွေမှာ
the bar beer near coffee psychic up your single shri at out. The mug of fees in Omega, Tony Nibago select Gamo Nine, so be at the app your body. The mug of fee a year to go, Nanga got them better, a match to sell go point my shri. Come up, gals of coffee saying with Pinny at out, where you young girl and like Nanga Yapia Laya. Pibago, Nissin, coffee daddy, Liam has a gun in Connie and Tiko, demo young tiny away. Coffee dango, candola, then lace a lining as a bouncy sugar. Sigamia shinia down below. Coffee side don't mean Laya. Coffee side bill ega susu bound, don't down to a cash away. A coffee side egar in there, I began coffee go, she said I know can it. Reverse down coffee girl, Nassay I know can she away. Yakunima, Gavado, coffee and Yazo, Jimbo, the young and at Brazil, Nanganima. Mona, coffee cycling it, Jessia. Cycling it, Yale Gangbo, don't need back to your map, Pierre. Nanganaga coffee, Sigma, coffee, Sino, they select Gamma, Pierre. The mark of Figale, don't need cat, Sino, select Gamma, Nima, Pierre. The Malanga, Yakunima, coffee, dancing, Liam, as a guiding higher at tea. America, Netherlands, Australia, Japan, Korea, Dinde, Tamandi, Tiny Dale Nanganigo, Tempo Yang Tap, Bidam Market, and Zubio, the Happy Parishing. Celebio, Lumina, the Dinde Bot Ninega. Twigins are Kansani, I call it a drag, Tangas, Udam, below Ketango, the court take my top of your target, Mina came so whole through at the machine. Mina talking so hoga, Dizima the town and said Dima, Korea, Leukemia, Terrace Foundation, go, Korea, what Tangas, eh? A commande, USD, Lizan Tankunia Lizan, Ludan Kedo. Minai agency, so entertainment garni bio, Fabois Salini, my debut Yota like that, by it. Agency garni bio, a lumego, Boko, Yat Ludan Kaya Tilo, the case I go, Bio would take Taya Rise of your agency gas so by it. Nashimara case so hoga, do yet now tremet, set tropics a guard, drag this in with Dilo Nibai. Mina case who did you tie a die, such robbing Sagatica, the town of Santa Cunia drag to yet to Kuria Sagati Tilamoa. Mina talking so hoga, a jinga, a two yet he's a hung it with an anima power and KB and out, a taining it nine books of Pia like Dalitia Parishi. Now, so the little one in Negaro, Daredevil, Bowie, Marvel Show Alo, Sheila Ma, Netflix Gunny to Huayaro Meso at the Ma. Netflix the animator, Marvel series dig up, Lamet Machinati animaro. Media streaming site at Netflix Gunny, your page, how can I resolve your Diamare? And the major one has a lander today, Daredevil, Jessica Jones, Luke Cage, Iron Fist, the Panic Shannon, the Defender Stoker, and Mulanga Netflix the original show directed by him. This a lander regard, the Kero, the King of MCU, the Mark Hobbyas in Makaya the Eight, Marvel Sagami, the Arctic Titan Salarigo, Netflix Marvel Titan Yatabo. Marvin Netflix took the board to Yago to locate to buy it. Daha ABC Yota and Lanka Ego to get it. Marvin's land drain it. Agent Soshi, Agent Carter, a human, a Sashi Solandry, Amimu Yashi, and Nama. Netflix did to make the locate it. Marvin brought it to buy. Netflix and Ego to locate Marvin's land drain it, huh? With the Abimu Yashi gave you. Yoshi and we pay him on the company with Peter Yashi Tawari. A dad, you show me as you got it. Twitter, then you need to send it away and get it by my mind. Dabby may let you show all go. The chance of go who need fame while you love it. Netflix got the same pillow cape yop. Sally had go to lose in a machine of Abu. A dang are all lame mashed up to any mark. Diesel and dreary it. Streaming lines in the dandy mark, pita down. Netflix got diesel and dreary it. Move by and wiggle. Lulla yabu yanni yop. Disney plus got the lame you put pita in your money up to buy it. Marvel Studio Group, Disney Studio Group, Lao can go me a kid at where you tie at some low. Look back with Alan Colet Disney got by Saint Tar to buy. Go for your heart out, Yoshi only better yard now, ma. Goodbye, Yoshi, Zuga, ma. Streaming service digger, Sitting a man near to Lara down. Disney got it, do you go by streaming service kinet? Disney bless good town get up to buy. Tazan, do you go by second minutes a land ago? Netflix and Lone Dwello Yahani. Go by streaming service map, Yatabo, Uba and Guinego, a good look yelling Yayuma Pinai Mahi. Tadi, Spider Man, Nori Hong Yoshima. Daredevil is a gango, come you tend to like that, have a look. Daredevil Hale, and see you as a bad kid on my. Tayale, now I'm at Project Address, Netflix and Marvel Show Alago, Disney Plus, the Cosama Pinai Mahi. Design and Patabi, Netflix Bagayo, Disney Plus Bagawa, the young Topia Dinatin of Machine Bauche. Okay, Washi, do you get it addressed? This is the day I see you think growing in my head. But then you're out of my shrill and send me down with you, Shane.
Thank you.